Selamat sore Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Hum swastiastu hum Pada kesempatan kali ini Saya akan mereview salah satu bonsai kelapa saya Yang bentuknya itu sangat-sangat unik ya kawan-kawan. Nah, bisa kawan-kawan lihat ini adalah salah satu bonsai saya bonsai kelapa saya yang bentuknya sangat-sangat unik nah ini bisa kawan-kawan lihat ya kawan-kawan lihat adalah bentuknya bonsai kelapa yang bentuknya sangat-sangat unik. Ya bentuk daunnya melintir seperti tertiup angin ya, seperti tertiup angin ya. Nah ini adalah salah satu bonsai yang waktu itu pernah saya lakukan program pembelahan ya, agar dia cabangnya bertunas tapi setelah sekian lama saya tunggu prosesnya gagal kawan-kawan jadi proses belah tunasnya gagal dan dia menghasilkan bonsai kelapa yang seperti ini betul yang seperti ini jadi ini menurut saya adalah suatu kegagalan yang menghasilkan sebuah karya seni yang uh, sangat luar biasa ya nah, karena menurut saya ini bentuknya unik jadi uh, kita harus selalu berkreativitas dan jangan pernah takut uh, mencoba sesuatu yang baru ya kawan-kawan karena kegagalan itu belum tentu menghasilkan sebuah uh, sebuah keburukan nah ini salah satu contohnya adalah ini ini adalah salah satu bonsai kelapa yang gagal saya program e, untuk belah cabang atau untuk cabang dua, ya, untuk membentuk cabang dua. Ini gagal dan hasilnya dia seperti ini, jadi gagal. Cuma dia menghasilkan sebuah e, karya seni yang sangat luar biasa. E, ini kawan-kawan. Jadi untuk kawan-kawan semua jangan pernah takut mencoba hal-hal baru. selalu berkreativitas dan temukan hal-hal baru karena dari kegagalan-kegagalan itu akan menghasilkan sebuah karya seni yang sangat luar biasa. Jadi Kawan-kawan, jangan pernah takut mencoba. Selalu berkreativitas. Salam bonsai kelapa, salam bonsai kelamania. Selamat sore. Dan tentunya terima kasih.